Ke sa ntho tsa bona ka ke fotho kwana mo tswa hela. Bana mo re yo. Ka tla twa sa ranga ka ke qamella wena. O so tla tshwa ka itshaba mo ya le ba wena. Se bana ngwana o tshaba ka kgabe khulu moya wa tlotla ntwana. Kapa motho no so qetetse masego gale. Ke bone fela motho o dutse nako e telele ka koloing ka mole. Ehlenne. Jwale nna ne se ke tshwile hona ho ke nana hore e se ka ba motho sa fetotse maikutlo. Jwale fone ha e se sa fumana hale ka ferekana le ho feta. Emme ya ho fetola maikutlo ke ntho ya ho qetela menahanong ya ka. Ke ne ke bua nnete ha ke re ke hloka mosebetsi ona. He ha e kwana ho hoputswa. Ko motho ha o tsebe na o nkang o ikopanya leng. He ho tata. Ke a tseba wa tseba. Jwale le nna mona ke a sokola. Ke mokgona ke ne se ke le tsietsing ya hao hona ho. Ya mme. Mpa vele le nne ne se ke tshwile hore ke tlo fumana o fane ka mosebetsi ona wa ka. Ko re ke dumela hantle hore batho ba tla mosebetsi masego mona ba bangata. Wa tseba teng bona ba bangata. Fela ntho ne ke keng ka etsa ko re be ke tlotla ke nella dikitiri tsena tsa masego ntlwene ya ka. Yene yona ne ke ka etsa. Ka nnete. Ya mme. Ha ko sheba ke bona o tshwana le ngwana ne mongwe wa hae kwana wa tseba. Ngwana na ba njwa le mme Mathabo. Mohlomong ke batho tshwana re tla re. Ya mme ke gola ga tshwana. Le mo kotlana ona ha ke lo bontsha mo lo phomola teng he. Ya mme. Ke ne ke bua nnete ha ke go tla qala mosebetsi usane. O hopola nkile leeto le letelele o hloka ho phomola. Ya mme ho jwalo. Mpa fela le hore motho jwale ha wa tlwaela ho dula fela. O hloka ho phomola qhanolla ditaba boholo di usane. La ka ho hatho. Eno ke moradi ya kweneng. Mme Maleko. Se ka ba eketsa ba kwena ka rona go ne lapeng mona re ba fokeng. Ka hela mme Mathabo a ke re Sesotho motho ha le motle ga mo hapa e ba wa rona. La o le jalo nna ke re ke a hada ka nnete. Yes baby. E re go tsebise mme ke mme Maleko ke mme wa hae sokwana Thabatse ke kena sa tlotla re thusa lapeng mona. Okay. Dumela mme Maleko. Dumela moradinyana. Mme Maleko. Enwa ke moradinyana wa ka le mo ke direko tshena o itshebeletsa tropong kwana ke nako tsa etsa o fihla lapeng mona. Ke thabetse ho tseba ngwanaka. Ke a le bonne le nna ke thabetse ho tseba. Mo ke na le mosebetsi ke hloka ho qetela ka nnete ke tlatla ke le bona. Hona bothata wana ka ke. Ke a le bona. A motle motho. Tshwara. A tsaka ke ne ke re le rona re le phomola hle. Ya mme. Khotso au se direko. Dumela mme Maleko. E ka ba o phomotse hantle mme wa ka. Mannyo motho o phomotse ha monate ko go bona mole motho o setse. Nna ha ke a swaba. O swabile o ntse etsa ditie. Ska ba tswenya hle mme wa ka. Ke tlo etsa lotso o senketsa dijo tsa o seng. Ha ke re le hape ntse ke so tlwaele le hore hana lapeng kwana se rena le mothisi. Ngwanaka ke teng hore ke tlo thusa wa ha go phomola. Ke mpa fela bele ke tshwile hore mme Mathabo tabena hore ke setse se ka tloa ya mo tlisa botlhoko. Ska ba tswenya ho ha mme wa ka. Ke lapeng mona go tla tla ga ba ntho ile ngwe. Le nna ke ikemiseditse go tlo thusa ka hohle ka mokgwa ka kgonang ka teng. Ha ke kgole se ke se utlwang. Masego mo tswana le banana ba nahanang jolo ka wena tje. Bona la hodiswe hantle. Maleko. Ke kena mme wa ka phomotse. Thank you ngwanaka. Haibo, mme Mathabo. Ntse ke re ke se ke le moo. Ha the o ntse le moo. Ntse ke le teng. O tsebe ka nako tse ding ke tswa motshabo o feta mona o ska ba makala. Haibo. Ka the o sebetsa kae? Bolo ba mosebetsi wa ka go etsetsa lapeng mona. Hantle ha ona mo ke hirilweng ka kotlologo ke itshebetsa.
Ke a utlwisisa. Ke mpa fela jwale ne ke bona o qhanolotse ke ipotsa hore ha mosebetsi empa he ha o tjho jwalo ke a utlwa. Hei hoseng ke ha ke setswe ha ke tswa ke fumana direko a santsa etsa tee. Ke swabile fela ka nnete sentse ke kopa tshwarelo mme ka o selwa ho haka. mme Malereko se ka ba wa tshwenyeha. Ke a utlwisisa mmele o no kgathetsa ke re. Hei ke ne ke swabile ke re ka ba o etsetsa ntate. Athe hae o ne etsetsa yena. Direko ena o se ka ba kgathatsa ka ena. Ke mo rutile dintho tse ngata hampe hore a di etse lapeng monana. Jwale yena ho hang o se ka ba tshwenyeha. Athe e re ke lo iphotla ke tsebe ho kgutla ke tlo ja dijo tsa hoseng. Oho. Hei manna ke ka nnete o tsamaya motho o tsamaile hantle. Hei kapa jwale motho no so qetetse masego kgale. Ke kutlwile leeto le lelelele fela. Ai. Mma wena barui. O ke ba kgolwa. O tsebe mongaka o ntsa tsomana le motho a sa sebetseng tje. Yena ha sebetse. Tjheteng. Ko ga ke so bone ntho e jwalo. Botle ba direko. Ke go ke ba kgolwa. Ke re ke direko. Ho lokile he mosadi re tla bua. Le bua ka ngwanaka jwale ha ke kena le a thola. Eme Mathabo. O ne ba fela le motho wa hae kwanana. A ntetseditse a batla ho tseba ka batho ba ke phelang le bona. Okay. Ntate we e re ko hlalosetse. Tokomane ntate re di etsa ka mekgahlelo mosebetsing mona. Ha o iketsetse tokomane fela. Ka nnete ke sepa ka hatse rona mo mokgahlelong o feng. Re tla bona nako e batch ya hao ha e sebetsiwa rona ho kae. Ntate re latela methati mosebetsing mona. Empa jwale ha o se batla ho mmamela tje, tokomane o tla nka ka o se batla ho mmamela. Ko go motho a ka wela fela ntle le mabaka. Ke ntate ke ana o mpatla ditokomane. Mme ke a tseba kona o mpatletse mosebetsi ona fela ona mosebetsi no. Ke a leboha. Ka o leboha bolelang direko. Ha ke sa batla mosebetsi ona. E leng hore wena talene o buang ka yona Lesotho mona ha o e utlwe ha o e bone. O kgetha fela ho tlohela mosebetsi just like that. Ke tla batla mosebetsi o mong. Wa tseba o ruile le ka nnete. Fela wa tshwana ha ke makale. Ha ke wena o ha go nyofa fela ha o tsebe fela le hore na letswai lena le palana ke bokae ha o tsebe ha ke makale. Really me? Really? Eno go le ha mo ntse sa mpatle. Ke mantswe a hao ana. Ko ga hana hantle tsatsing le motho o hlaelwa keng? Ke monna ke no mpatla ditokomane. Ha go bua le mme ha o ikarabela le ka letswantle. Ngwananyana ke nna letswantle. Wena ha o a hlaelwa o hlaelwa keng? O hlaelwa ke nna. Baby. Ka nnete. Ho hlakile hore tlhoko e setile. O utlwa ka tsela o buang ka yona le. Helang batho. Helang.
hobane jwale ha ra ba le nako ya hore re shebisane tsela ya tshebetso ya hao lapeng mo. Ke la ka hlokomela hore se le mantsibuya hape le mokgathalo o so ikagetse. Eya mme, hae, nna ke malalalaotswe. Hore fela na monga ka o ntaela hore ke tshware kae ke etse jwang, hae. Ke eme ka wena fela nna hore o ntaele. A wa tseba ha se le ntho tse mohlolo. Ntho e etsahalang fela ke hore o tla hlwekisa kamore ya ka, o hlatswe diphahlo, o hlatswe le dilakane be wa aina. Ho tloha moo ne di se di sallana le nna. Ke pakela phahlo tsa ka, ke itjhentjhele le tsona dilakane tseng ke phetho ke. Mme Mathabo, ha o kgathetse le wena o se ka tswafa ho tsho, o mpolelle ke tla o thusa. A ke wa bona nna ntlo e kae? Ho no bolela hore mosebetsi wa hao o mongata. Jwale se ka ba kgathatseha. He ke lebohile mme wa ka mosebetsi o no mphile ngwana ke hore ke lebohile ho menahane. A lebohileng ke nna wa tseba moratuwa wa ka. Boteng ba hao mona bo tlo nthusa haholo. Eya mme. Ha re ke se ka o senyetsa nako tswele pele ka mosebetsi wa hao. Hela, letsatsi la hao le bile jwang nna moradinyana? Jo, mme wa ka, ho no dubehile tsatsing lebe. Hele, mona maketeng ha ke ipatse, ke mokgathalo. Ko bonela ko sheba fela ho kgathetse. Fela bonyane wa bona se ke phele. Wa bona ha ke nahana yona eo ya hore ke lokela ho tlo pheha. Mme wa ka, ke lebohela boteng ba hao. Ke se ke le teng o go phomole be le nna ko set. Fela la lona letsatsi le bile jwang mme wa ka? A ka nnete, nka ba re bua leshano. Masego monate. Fela ha o etsa papiso ya Thabatseka le Masego moo, o bona ehlile phapang e le teng. Banya o Thabatseka ke mahaeng. Ka nako ena bele se le bosibu, hobane bele le metlakase ena se ntho tsa renang le tsona. Joe. Ne ke tla etsa ba. O no sena ho loka manye, rona se re tlwaetse. Bonyane metsi ana theotheotse mokgathalanyana wa no nona lona. Ayo, mme ba le ko a sheba ka le molato mme. Ke na le ho hape ya maikutla ke botle bona ba hao. Mme. E se ka o ka lo bona ngwana na motle le ka nna je. Wana wa tseba le teng, mpa ile hore bele ba tshaba metsi. Je mona wa banyefola. Haibo. Ka theke monko o monate fela wa dijo ha ho so tsholelwe mme Malereko. Wa tseba di se tse hanyanyana fela tsona, sentse ke tlo tshola mme. Ga di tshole mme wa ka. E ne le hore ke hle ke tsholele ntate ha ke tshola. Ntate no ska ba kgathatsa ka yena. O sa tlwaetse phehlaka. Ke nna fela mo tsholela lapeng mona. E re ke hle ke lo tshola he mme. Ya hle, we. Kutla ka ditlo nnate fela hona ho ka mkgo ke lapileng ka teng. Tsona ke sho di tlo nate fela. Ho jwanhle, ha o sa nlahlella moo mosadi. Ausi, ko go mphoqa hore ke be ke bone. Ka letsatsi la ka la pele fela ke le mosebetsing, ke se go lahlella eng jwale? Ho tletse motseng mona ho makgulong a matala, maseu ha ntla bo dinamune. Jwale ho thumo masego ha bo dilamunu ho kgola ka letsatsi. Butle mosadi. Ha ke re ho tseba nna le wena fela hona ke ho kae ka mabaka afe? Nna ke motho le pinyane ausi. Ne ke re kutlwe. Mosadi. O ke ba kgolwa e sale ke fihlile mo ha ke so bone ntate wa lelapa. Wena ntate wa lelapa o mo isa kae? Kapa ha o sa batla sephephe ma wena re tsebe. E seng ka sephi wa ka. Empa fela e le hore ditaba tsena motho o tlamehile o di tsebe. E le hore o tlo tseba hore o se ka di fothakela. Ya mosadi re tla bua he. Sharp.
ngwana ka ke kopa re bue. Ke tlo bua kang? Ke utlwile ke a tsamaya. Ke a mosebetsing. Ke tlo tswa ha mona. Ke eng hape o batlang go bua ka? Ke maswabi ka seo ke se buile ngwanaka. Ke lampa ka rwala ke pelo ha kutlwa hore o batla ho ngala mosebetsing wa diswa ke batho. Empa mme ha wa ntshetsa jolo ka motswadi. Seo ke sa se tshetseng e ne le ha kutlwa batla ho nka qeto ya ho tlohella mosebetsi. Direko, ke batla ho be mosadi ya matla, ya emelang diqholotso. Ke maswabi hore taba ena e lahla hampe. Ke kopa o ntshwarele. Phephi ngwanaka, Phephi Mofokeng. Hela moradinyana, o shebala o tshwenyeile. O go tlo dula pela ka monahle re utlwe. Le letho tlame wa ka. Ke mpa ke otla ke mokgathala fela, ke bile letsatsi le phathaneng. Ausi, ke mokgathala jwang? Ke ere o motho wa di-computer o sebetsa o dutse. Hela di-computer mono a tsewa ihle ke hona mo re sebedisang kelello ka boima. Ke sebetsa toropong kwanana lekaleng la tsa lehae. Hai, ke a utlwisisa jwale. E le hore o hloka hore o ko phomole hanyenyana. Hlame wa ka ha ke na le monyetla, ihlile ke tlo phathana beke ena kaofela. O tseba ntse ke lebala ho botsa. Hantle ntate ha o sebetsa kae moo ba sa kgutleng? Ntate. O holanela Afrika Borwa o sebetsa di-mining. Ke hona le mosebetsing ena ke kopang hlemme wa ka ke mpe ko ketela ka mane ne ke tla o bona. Nna mme o ka kgona ho hlalosetsa rona hantle mo bona o no etsalang. O tsebe hona jwale o tshwanela ho sobi hore na mpotsa. Ke eng o no sa hlalosetse mmele re go ile nnete. Ka ntate, hobane o no sa mo hlalosetse hore ntate ha sa phela. Direko, nke ke ka hlalosetsa motho e mong le mong ka taba tsa halapeng mona. Haholo ha fihla le ho fihla. Hao. Empa ha ona ntho mo hlolo ka lefu. Haholo ha eba mmele go mo batle bana o mo tshepa. Ha ona ntho empe mono. O batla ditaba tsa lelapa le di tla le motseng kwa hore ke mohlolohadi. E re ko o bolelle he ausinyana. Qetellong ho tlo hlaha hore na o hlokaetse a bolawa keng he ntho tse ngata. Butla pele. E le hore ha ba tse hantle o mang? Ke mmao. Ke mpa ke ipotsa fela hore na leshano le la hao o tla le boloka ho fihlellaneng. Hobane nna maobane o na santsa mpotsa sentse ke itoma ka maleme ke sa tsebe le gona ke marabela ka hore eng. O botsitse o itseng ke a tshepa ha wa mo bolella nnete. Ke itse ntate o merafa. Mohla o nepileng. Hobane ke seo a tlameng a tsebe le sona. Nna leshano le na se ntho ke tla kgona ho phela ka yona. Ka le lengwe tla utlwisisa ngwanaka hore na hobane motho a tlameha ho phela ka leshano. Hobane nnete ha e ka hlaha o tla senya o sa dilo. Ke a tshepa hore o ntse sena tse ding diphiri tse patilweng. Tsatsi lena ke tlo o thusa ho fiela ntlo. Wa hao ebe wa shinena fela. Ha ke qeta tla tla go thusa. Ao, banana ba masego. Ke dumela hore hantle ha o qeta ho fiela mo e tla be le boroko fela. Nna ke banana masego ke batla hampe o tla tlompona. Wa tseba ha o sa thawela je ke batla hore o hlophomole. Mama le re o bona haeba o hotse le mme e bile o ntse go pelekeletso tsa hae o tla hlo bona hore ke antse le tswelela motho ya matla. O tseba ena ha ke mo tsebe ha kalokalo.
Haebo, a tshala ho lela motsong le mo. Ke metse e mabapi. Jwale o bile o la tsamaya sa le monyenyana le o nyalwa a sonyalwe. E le hore le ntate ha se motho o mo tsebang. Ha ke mo tsebe bonnete hobane sa le re utlwa fela ho thwe o nyetswe Masero. Ya ba ha re bone le dikgomo, re maketse ho ha e kwana ha motho a nyalwa. Lesaka la bo le tlala dikgomo mme re a bona hore vele motho o nyetswe. Ha tseba tse di ba ya ba kae? Hao. Direko, molato o nyemella ka batho ba habo mmao. Hobaneng ha o sa ipotsetse yena? A tsa ke bone se motho a ratang ho bua ka taba tsa hae. Ke bone ka ihle di motlisa bohloko. Ke kgola ihle di motlisa bohloko. Wa tsa motho o la itsamaela gale le wena o ikela makitcheneng kwa. Ha o kgutla fumana motsoso o fetohile. Ihle ditaba tsa motse mono motho ha o di tsebe ha kalokalo. Hai, mme wa ka ha re phathahane tsholo tsa tsela mare ke tseletseng. Hei le lona le a tjhaba le dikele ha o sa tshwere le ile.